Hello, Jatiro Gustiro. Welcome back to my YouTube channel. Norok ni bagai ang video kata tegui phaika. Hingkai norok nai tong di ani video no phaya sak. Ang phai sok paikha Rajbari go. Rajbari na sanam gui tongo. Ara kata khayai nogrok sagai sanam gui tongo. Jeng je yang bajing hian deba bini kajar ga tui tongnai sujaga rok bo asogoi manga tamlai asognani bagai sanamjak hingkai tabok chathanani bagai asogjak norok nugui tongna tmaba jajaknai manai chagai paikha tabokhai hingkai kisa asogoi rest khaiei rangsa tongkai thangsinai bio naithok mane nairadi naithok kai nukjagoi tongkha nogrok pura naithok khaiei nokharok bo naithok kai nukjagoi tongo tabokhai ang phai sokpaikha omakanto school koreka kaisa asokjaknai jaga tongo sorogo asogoi tongla video khaimasa andar khaika emna to andar lai sorogo ongya light rok tongo misa andar pleo je jaga light krei light piajak sorogo kai andar angoi tongo ani okla light chengoi tongo kai obono baskang tekhai video khaika kai to oglangni light che kusung khai ong tongo kai andar khai ka kai tongo tabokhai ang thangai tongo IGM chumuni tongnaya tabok ang kai IGM chumuni ni thangai tongo hingkai ang khonasonai rogo aratama video rok khaimano norok no phunongnai je video khaimani na hingkai norok nai tongdi hingkai tabokhai ang thangsinai room o thangai tongo aro waisa berai tonglai sang tini khai phai sokpaijak Albarika Park o riang rok ni hojagre ma samangni murti takjak rok bo tongo sorogo aro cherai thangjanai manai rok bo tongo kwbangma tongo wayang kajanai korai kajanai hintei aro kwbangma tongo thangjanai manai tabokhai jeng sigao tai thangai tongo sigao tai bo lama hingjanai tongo mungsato kwrui ngo tama hangnai aidra hangnai mane sarik ni bio mohangkai sikaga tongoi bio nukmani hangkai mohangkai tolaga tongoi bio nukmani jengkai srogo rinai risakangkai thangjak photo bojangnani hingai ano photo bonani hingai nai tongo photo bonani hingai bojadi hingai sagai gai ang bojaka obose andar khai nugo hingai sagai tongo gam khai samaya hingai ke yang photo bonai bo bojak yang video khainai bo video tisanai bo tisajak ongoi tongkha sorogo tabokhai jeng okhaka thangnani hingai mo khai jeng rinai risaka hingai photo bojak mane tongphogo photo bojak mane tabok to andar ongkha tabokhai jeng nogo phirok tongo nogo bolte room o phirok tongo tini khai aro isa phai sokpaijak jeng Kumari Tila musical fountain o irini bio naidi busuk naithogoi tong room o busuklai tongnai hingai evening walk khainani hingai iro phai sokpaijak jeng emne ang hi video khaimane dekjakse ani exam ong yasine sakango exam tongo hingai video re editing khaijaya hingkai video bo kisasuk ong tongo hingkai ba abono arade video khaimakno hingkai video reyakho ongoi tongmani kai tabokhai to video mangkha hingkai tabok norok nai tongdi ani video no payasak hingkai ane phokjamakai ang bai bana photo bojangnani ringo ang khai bojagya hingkai obono bo ana thamjika baga bana hinga dili
nung bai photo bujangna hingkai celebrity bai photo bujagnani naima hai hinga ma tongo celebrity ni kogya ang photo bujangnani lasigo obose kokkai hingkai tabok norok nungnai jeng bathranglai mane ane phagjakma bai ang bufang lamangnani hinge barsalai manko hingkai angkhai bono lumagre yakhe khaijong maniphle hingkai norok nukna jeng kubur kalai mane chini kubur tongmong no hingkai ani video asok jorano norok bai next video malai sinai ang tata